Something is rotten in the state of Denmark. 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 M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, ndipo mawu amene tikufuna kugawana akuchokera pa Mateyo chapter cha 27 ndime ya 35. Atampachika pa mtanda, adagawana zovala zake pakuchita maere. Kenaka anazakhala pansi namamulonda. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pamene tikupitiriza kukhuza ndi kulira, ndafuna kuti inu ndi ine tipitirire kuyika mizimu ya abale athu akufa m'manja mwa Yesu Khristu, amene iye yekha ndiye njira, ndiye moyo komanso choona. Yohane 14 ndime ya 6. Ndafuna ifeyo amene timapanga njira ya mtanda natiti tikusatira mapazi a Ambuye, tiwakondwerere anzathu amene momveka bwino akuyenda m'mapazi amenewa. Mawu amene tawerenga aja akunena kuti atampachika pa mtanda, Yesu sipanachedwe anagawana zovala zake, kenaka akhala pansi nkumamulonda. Kuchokera ku chikhalidwe, kuchokera ku umunthu, kuchokera ku chikhristu, imfa ya mangawa siyidabwisa. Mawu aja akungochita ripoti. Koma mukatenga Salimo 22 ndi 8, mwini wakeyo wakufayo ndi amene akudandaula. Anagawana zovala zanga, ndipo achitira malaya anga maere. Funso ndikumati, kodi za zovala zomwezi nazikhala nkhani? Kodi kugawana za amalemu ndi milandu? Ayi. Koma mwina kapangidwe ka zinthu nkamene kamayamba kubweretsa chikayiko. Mapangidwe a zinthu ndi amene amayamba kutulutsa fungo, ndipo aliyense ofwenthera amadziwa kuti there is something rotten in the state of Denmark. There is something rotten in the state of Denmark. Musandimbe mlandu chifukwa chogwiritsa ntchito Chingerezi. Kachizungu kameneka kakuchokera m'buku la Hamlet limene adalemba Shakespeare. Mmenemo muli mfumu imene itaphedwa, mzimu wake unkayangalayangalabe ku nyumba ya ufumu, ndipo udauza amene analowa m'malo mwake mwa mfumu yokufayo kuti, iwe tiye uzindisata. Chonsecho kukanenedwa kuti azimusatako kunali mdima. Mlonda wa ku nyumbayo ochedwa Marcellus atamva kuti ati zindisatani, anayamba kufunsana ndi nzake Horatio kuti, aise, kodi Hamlet yu tizimusatadi ndi chinzuko chakechi kundimaku? Ndipo ponunkhisa soka, atanunkhiza soka kuti Marcellus anati, aise, something is rotten in the state of Denmark. Iliponiyo, something is rotten in the state of Denmark. Akakhala aphunzitsi anga bambo Louis Liabuba, mzimu wause mumtendere, akanyumwa ndi chinthu china chamana kuti, gentlemen, something fishy here, something fishy here. Mwina ndi maso anga wali mchibwana, koma ngakhale kumuzi kumene pa chikhalidwe chathu malemu akakayikidwa, sitiyembekezera kuti anthu wiki yomweyo ayambe kugawana zinthu. Ayi, zimenezi anthu amagwidwa nazo ufiti. Ngakhale mmene ankafuna kuti apeze olowa m'malo mwa Yudasi abale, Yudasi Iskarioti atazikhweza, sanangoti tu wiki yomweyo ati ndipeze olowa m'malo mwake. Yudasi anazipha Ambuye asanafe, ndipo osankhidwa m'malo mwake anasankhidwa Ambuye atakwera kale kumwamba masiku opitirira 40. Kumene kundiye kulemekeza maliro, kumene kundiye kulemekeza maliro. Ntchito za Atumwi 1 ndime ya 12. Ngati anthu akale Amaziwa ndithu kuti masiku akungoyenera kuti apitepo. Kodi nanga iwe wamasiye, changu chimenechi chikufotokoza zotani zobisika za iweyo? Iweyo wamasiye, changu chakochi chikupereka pikicha ya mtundu chani kwa mtundu wa anthu? Manong'onong'o onsewa ali apawa kuli kumuzi tikanati mizimu idakayendayendabe. Chifukwa chani zikuoneka ngati kuti anthu akufuna kuifuta imfa mwachangu? Chifukwa chani anthu akuoneka ngati akufuna kuipepusa imfayi nkupanga zoti anthu ayiwale mwachangu? Lero kungoitenga ndi kuyisandusa zisuzo basi. Anthu aleke kulira, atengeke ndi madrama. Kufuna kuti anthu ayiwale mwansangasanga pakufuta mafunso osamwisa. Tikuziwa ena amakhulupirira kuti olo munthu atafa anthu sachedwa kuyiwala. Anthu sachedwa kuyiwala. Anthu aja akamapanga phokoso, tangu adikirani 3 days ayiwala. Apaseni nthawi ayiwala. Lero kodi kuti pasa zisuzo zonsezi kuti tiyiwale mavuto aku Babylon? Ayi, ayi, namalira satero. Salimo 137 ndi 3 yakunena kuti ku Babyloni ku ukapolo, kumeneko anthu otigwira ukapolo anatipempha kuti tiyimbe nyimbo, otizunza anatipempha kuti tisangalale, anati tatiimbireniko kanyimbo ka ku Ziyoni. Sono ife tidati tingaimbe bwanji nyimbo ya Chauta kuchilendo ngati kuno? Mphepo sinaduse, mphepo sinapite. Abale anzanga inu, zinthu zoopsa ngati zimenezi. Sindine munthu wokonda milandu, sindine wofuna kuphumisa anthu zimene zikuwayenereza, koma ngakhale m'Baibulo Naboti atatisiya, Yezebeli anati chani? 1 Mafumu 21 ndi 15 anamuuza mwamuna ake, zukani, zukani changu, katengeni munda wa mpesa uja umene Naboti wakuyezerere ankakukanizani kugula. Zodabwisa. Ndipo akuti Naboti anazuka nthawi yomweyo kukatenga munda uja. Kodi ndani m'bale wa chikondi angakangaze kukatenga mpando wako utangoyikidwa zana? Kodi ndani m'bale weniweni angampeze na mfedwa nkumpasa chovala cha malemu ngati chipepeso? Something is rotten in the state of Denmark. Something is rotten in the state of Denmark. Mwina munduza kuti zili malamulo akulu amuzi wathu uno, koma kodi malamulo anapanga ndani? Sinchito ya manja anthu, ndipo angasinthe ndani? Kodi si anthu omwewo? Mwina munduza kuti mudalumbira kuti muzateteza malamulo. Ndizoona ndithu, koma ndi malamulo angati amene inuyo zuwa lilinde mwakanika kuwateteza? Ndi malamulo angati amene inuyo mwakanika kuwateteza kuti lero mukayime ndikuona kuti ndifuna nditeteze lamulo ili? Kodi sindu mudakana kuchepesa mphamvu? Mphamvu zambirizo zimene muli nazozo zikanagwirayo ntchito pamenepa, pakunena kuti ayi, ayi, chabwino malamulo akutere, koma muchikhalidwe chathu ngati mtundu wa anthu, muchikhalidwe chathu tatiye tidikire kaye, tatiye tidikire kaye. Zinazi zimagwirisa ufiti, usali mfiti. Mphamvuzo zikanagwira ntchito pamene papa monga anthu opemphera kuti iyayi tidakali munyengo yokhuza. Kodi si paja masiku ndi 21 masiku olira? Kodi kulirako kumatanthauza chani? Kapena tizilira mbali ina titagwira mpando? Kazilira nupenya ine, kazilira nupenya ine. Mbali ina kukwesa msozi, mbali ina wagwira mpando. Nkayang'ana muzonsezi umunthu sindikuonamo, ndikasunzumira muzonsezi umulungu mulibemo, nkasakasaka chikhalidwe chasowa ngati anthu akuchikuda. Ngakhale mafumu atha kundivomereza kuti apapa zoti ndife oteteza chikhalidwe aa. Mwina vuto ndi malamulo athu amene poapanga timapanga tinakangokopera kwa azungu ndikuwabweresa. Komatu malamulo amenewo atigwirisa ufiti. Malamulo amenewo apereka picture ya chabe, picture ya chabe kwambiri. Nchifukwa chake anthu akuda timayenera kufasa pakuyang'ana kuti kodi kwathu kuno chikhalidwe chathu ndi chotani, kwathu kuno chipembedzo chathu, kuopa Mulungu kwathu kumatilamula chani, kupatula zimenezo kwathu kuno umunthu umati chani. Chifukwa muzonsezi ngakhale umunthu sindikuonamo. Mfundo mwina yomveka bwino mmakutu mwangamu imene ngati mwina kumveka ndiyoti mwina saona kokatenga makobiri oyendesera bungwe laoli, chifukwa mwina malemu sanapange ma handover. Ndiye poopa kuna kuti hi izi zindisokonekera kungopita konko kumene kuli chithumba cha tatede, kongonka konko kumene kuli chithumba cha tatede. Komatu ngati zili choncho anthufe makobiri azatipha, azatipha. Mwina mundiuza kuti ofesi imeneyi ndi ofesi yofunika kwambiri imene sitinayenera kuti tisiye choncho opanda munthu. Koma ine ndikuwuzani kuti ayi ayi, ndi ofesi yomweyo imene amene analimo anayimisidwa ndipo sanagwire ntchito kwa nthawi yayitali, koma dziko limayenda. Lero chakangazisa ndi chani? Lero chikufulumizisa ndi chani? Something is rotten in the city of Denmark. Something is rotten in the city of Denmark. Mwina vuto ndi ine, mwina maso anga asaona kutali, nkona angoona mwachimbuzi-mbuzi choncho. Muzonsezi angoona mu maboza, muzonsezi angoona mukupusisa mtundu wa anthu, muzonsezi angoona muzisuzo zenizeni kufuna kufuta. Sindiyembekezera kuti aliyense agwirizane nane. Anga ndi mantha kuti siku lina nkazanena mwambi uja wa makolo wati nkanena zili paja ndikumati sizi. Tizizindikiro tating'onoting'ono ngati timeneti ndi timene anthufe potiderera pakusationa timatipangisa kupanga zisankho zolakwika. Kodi m'bale wa amalemuyi ndi munthu otani? Kodi mbumba ya amalemuwa ndi yotani? Kodi Hamlet uyu akuitanidwa ndi mzuko wakeyi, kodi timusatire? Mmuzi mwathu muno ineyo anga ndi mantha kuti ngakhale m'bado uwu ukuoneka ngati ndi wanyuwani, koma mukuweruza kwanga abale anzanga muchikangawa sitinatulukemo, muchikangawa sitinatulukemo. Something is rotten in the state of Denmark. Kukumveka fungo la kudumwa, kukumveka fungo la kudumwa. Koma ubwino wa Mulungu sindikuwukayikirayi muzonsezi. Pangataliki, pangathezaka, siku lina Mulungu azatisegula m'maso. Siku lina ifeyo tikasegula maso azationesa zoyenera kuchita. Abale anzanga, izi ndi zoopsa kwambiri, zoopsesesa zimene zachitika mu nyengo ya demokrasi. Palibe choopsesa kwambiri chimene chachitika chiyambire demokrasi yathu ya matipate ngati chimenechi. Chichitikire ngati chimenechi ndi nthawiyo. Koma lero mwina tifuna kuchitenga ngati chopepuka. Koma lero tifuna kuchitenga ngati chopepuka. Ndikunena kuti zikuchitikazi zikulula zimene zili mkati mwa anthu amene tili nawo. Kwathu ndikupemphera, kwathu ndikufunira anthu zabwino zonse kuti dziko lathuli limene timalikonda koopsa. Sindizapita kwina, dziko langa ndi lomweli. Sindizakafera kwina, dziko langa ndi lomweli. Ndizafera konko. Ndifuna kuti dziko lino timalikonda koopsa.